May ragyod sa sinugdanan, kining ubang kalalakihan. Usog kay mo pasalig, nga di ka biyaan. Pero kung makuha na, ang bingka nga giapas, mausab dayon ang pagtagal. Labi na gid mabuntisan, dinarabagin mga tubang. Dili dayon mo angkon, kay di daw siya amahan. Pagkabaga yung nawong, nilargada yung layo. Aron maabswelto sa nahitabo, maong nanaghan ang single mom. Tungod aning mga lalaking way baruganan, lami pamutlan sa ilang machine gun. Aron wa na'y laing babaeng mapabutan, magpabilin lang ligton ug magmalipayon. Laban lang kanunay sa kalisod sa panahon. Bahala nagway amahan ang imong gisabak. Ayaw lang yun in town ipatagang.